Chitariki emerongebere naisa to chiomotienyo ole omotienyo omotangani bumwaka bwachiri bubere na merongebere ne tano lituko nelia chumaine ekeunga chinsaibere asto kwaliganiri amange kema kurujinsemo ao ime naisiko yagusi kwa mono county area ya Nyamira ne county ya Kisii ase kobwa mono ase county ya Nyamira tokonyuna omwork wayo moniganya kabaga siro mabwa sinjere chobo tutokanu igendo na nabarikiwa mangana gutanyora libaga lyo konyora obwene igoro yestory igoro yomugano ywa sonya ko bakoreka guru ase school yali yabu nabo igo ase chinsemu magiga kumusana na kone kigwa igoro yokorwa wechi pasali goetra ase county bono magiga yokumirana egati yaba governor amono Muraibu nsamus ga professor Kithure Kindiki litgolero account ya Kisii ni goyacha kwa na form echioche pasari ayo na yanda mange na se ekeunga chinsaibere emagaro ya lero ncheni gongoro kwaro ni ototo nyengiri na boyo kura senseme manyirio ni gakoro Wilson Makoli na boyo kura senseme transmission ni gakoro kwa Abigail Nyanchama kondeli tangani kigima ayana rali na kwaliganiria se ekeunga chinsaibere emagaro ya lero Ramekima yaka kwira na nka magiga yokoraligwa kobora korwa ase enka yabo ime ya chinsemo Nyamira ngange saa 9 ange saa 8:30 igalero bacha bantebieta guchigaiga na inde bangira gali yu yalenge probox bado bambeka ime Merobali yoko bwatuko wechi pasari chi county gochaka as chinsemo ime ya county ya Kisii abahunge ebeli senate iriya tata etinga bantaba bataka basome Mwarku wayomo osiye ugmabwaye ime school yali yabe asichinjira chobo tutukanu igongi kegenderete tutameti na baibuli omwana no yoitokwete na kitoko boli abaibuli amatayemo korwa habogusero kwe mununganiria ogotema ko gotindokorwa kwa mwanchu abo moga kotinde kiru bangere kotojana togo sabe serikali ene otokonye abantu abango dora baro monda singenjo monta ko seri kuru asomenyete astaye togo chikabera Mwanjo morigereri ekeonga chinsebere tochaka nengana yogoichania korwa ase chinsemo chieskure yabe yeri yabe egotoka ime yebunge ekitudu masaba county ya Nyamira na igamagiga yo mworkwa oyomo munyaruka korwa ase skuru yo gotoka agaisungeti ase skuru yo kolengana na mali na baliki bamangana na boigo nigo abaliki bamangana gosomolikito Polycarp Kara atema koliginjira yogosoa na gukwana amo nabateneri be skuru yo kolendeti yachikonyarekana ase bakabona egati yabaliki nikabaochererwa chingaki egetambukire kyalengwana kiwa naboigo nikabebuli beso kiri nakoboli eskuru yo gosobotene bwe eskuru yo kurwa obwene igoro yechinjere shunzi chetanaine ugosira kwa mworo kiwoyo mulikito Polycarp Kara nigatolganiro robot rokubwatia asenjira yobwekiranu nime yeskuru yega ye secondary yeli yabe eyigo toke me sub county yega ya Masaba North asomwana serieta ida kerubo Onyara koba gagotoka gakwete ase chinyomba cy'uburaro gai yawe skuru yedu jede dia bana buya sana ingi egare gite ko igoru torre kene geito omwana ito sirete twakwanire kene ngaki bamindu twigore geita wekira muna twakwende mbeo mukito bogotema kurigia ogukwana ne skuru yiga nigotebora matunde eri komanya ningi kirete omwana yiga gusirobe mabwae asomurikyo yomo bwa mangana ya kurasoro rwa gusi atagekigwa na inche kurwa segetasini kya gatembe na nyoro bwobo nene elina nyara kabagi nko mubwate sago soisi ka sabo iboli eli koigwa ebirengereri bya iboli tiga mwachen dotuna nene toko pembeleza yendo analeta shida huyu imekataa tuna polisi wamekataa lakini polisi wamekataa usino ngwegerera tutapasuana hiyo kama litapasuliwa dali nje onera hata litapasua mondongo gerera noli monya ko utaumia bure Kitiga agyo kore binde mo kora tiga ki akokwana wata aye no ntoko sigetera kini this boy is aye abebuli abo basekererwe isikoye skuru yiga nigoboro kyo gotago kigwa kwa baso gutegorera kumanya bene ningikirerete umwana yiga gusiroboge mabwaye asibabwa toka ebirengereri byabo buno mona bwanyandirega bone kometie abantu ba matali babone komete basare kuruma
bono so bisi na bo babisete korua bono timanyeti ki unancho moibori we skuru yeri yabe abantu be mite basoire ime bamanyenki kegenderete baseri gune serikali nekoretaki nirororo igonki kegenderete tutamaiti na baibori omwana no yoitokwete na kitoko bori abaibori igotore no gokumia twaigure ng'omwana bweitire no mwana oyo bweitire ntoramanya na kiita chise chinga yaba abarai baito barenge bono abatuki bachire bagocha komanyana kijarenge ekene geita no bagisiekire lakini rende twagosaba nga bato igore geita toro mwana kino yongore ana twetire chinga kinyinga tari bono na tari ogochaka bono na kiego nyarekana omwana toigota ebi ngaki ngengendete kai barenge aba bakorenda abana to baete bara bakore ime na nembaro na sakio ndo bwataga twegenete ngambaro bono na kiego nyarekana omwana kengendete atamenye kaini abai bor tuajire to manye umwana ono yongo ngendete to seriwo toigore geita abakungo imore na nyina bo nigo twabwati mubiro yiga gwika sobe kwa senkendu ya gucha se omuchokeroka ase omukito bogotema gukwana moni amateje igotebora matunda ase babwatiramo na maisugu swa manene na boigo gosinyo gukwana amoni getasene keiga kiagatembe Ndikunyara kabato kujabwati amanganaje iga eliko kwenekeria na gokumanya ekikirete bene kyogosira ku mwana yiga serieta ida kerubo uyo gwikabono ugo kwa goturamanyakane ekikirete bene asoboteneribwe skuru yiga butara kwana kende gionsi kurwasi amate tuturanyora kende gionsi kurende mubere unyagosira nigogendete gukendera senkendo yiga yo muchokeroka ya gucha Ginko reporter igatasene kya ubwanjete kya Gatembe kuriga imeye sub county ya Masaba North imeye county yiga ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Mwanju muligiriri no gosemalinga oboene ngotoka bole bwensi gose igoro yali onsi aitana ine ogosira kumorki woyo imeye skuru yo yeri yabe na boigo linde tunyakabato kumanyenga insachinde ngikyanya takabage kwanekiwa gwekera umunyarako uyu gotebekana hunani ga irusiti obugima bwaye togotikana nayo mwancho omuligereri omugoko na boigo muchengo nigonekiwa imambia rero asinga yo mugaga Sabroni Mayaka ondieki maiga yo mwana waye Rameki Mayaka gotoka litkulya rero gosukwira nanga litkulya rero maiga yigataseni kya Gatembe koralia bunani gaberega kubura ase amatukata togose kurwa litkulya Jumamosi kolengana na Rameki Mayaka nigo agotebekana muna gusini gagotebana nigabuga tutwenda abantu batamanyaganiti abubanya tukaba aba kumuira gosiba kumutalia atwanda tukaba bakumuirania litukoli goro maiga yo kanyora chiroboti buna oroboti rwaye rwanya kabara kubekwa na koraligwa ase gataseni kigagia Gatembe aboigo abasai bari mu kitama agenda 27 nigo na barabase getribna nigo chkwenda ndiganga yabo yo gosuguma oburayo buja kuba mono hime ye county ya Nyamira mulikito Fatika Disemba na Mange Nase enga yomugaka Zabroni ondieke ase kenyero kya Mang'ong'o bomanyanya ewadi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira ase tukumirana amo na barabwo kubare no muchengo omonene maiga y'omwana obo ase rieta Rameki Mayaka oyokonya batamanyiti asare kwirana senga eyo karebuya ya iranire nibo ya yubu ya iranire ya iranire korengana na Rameki nigo akwerera umugano moke buna yanyarekanite wika ere kubwatwa n'abasacha bane ekero konyora bakorire egeikaro yokoroberia okorobekana kubwatikana n'oburai bwa Nyamira ukwo wakageirwe koenekiwa aboigoro samalitangoro ko Rameki Mayaka ochengo erinde boichal nche ne secretary general yekiumbe kiokorwanero gosubura se county ya Nyamira gekoro kwa agenda 27 na bere ginko ba missing esa matuka tatobono ekiagera yarengo on Saturday na renge go travel ko Nairobi ngacha ngaikanka ngesa 4 mukutano uri twabwate Nyamira rugali ne viongozi binde orenge ko Nyamira Heights ngachaka no kugoro ngatira before ngikete entero gorobono abo gategati obu nari gari ya ruete maega chitochie ya muligetera na stukirete gari gotenena une gari ya tenena
bantu bakarume barenga abantu bane bakambwate jamba nere nabigete hood bakambwa chinguru kyagere barenge bane nche byekana arenge bakambeke garime akesa barigo bakangira bakambeke room gete ebwate gesunte nare konyara ko identify ase narenge robutuko ubo nkarara na onarenge nchara kene kyo bangete paka igore mambi nali bandeterete cabbage amura mache Lamek Boigo nigo amentire asokwerera buna airetwe weika ensemo ya Katito egotoka ekaunti ya Homa Bay abwase maiga yaye abegete oroboti asigitase kyabanyanyimbo kubwatikana no kubwatwa ukwo angesa 8:30 iga rero bacha bantebieta guchiga na inde bangira gari yu yarenge probox bado bambeka ime aungusia wana tokorende byonse ngosi bandu sente lakini bona asende kero bago drop konya tinda amanyanga ibambekire lakini ekero bambeka orona kagutara tariki agere yarenge saa ya botuko na boli omonto ndega igangai ontebiga igankatito na moboli ese police station yere ya around ontebia nali ne pikipiki na mwaka na siringi 70 ongira paka ase police station naenda ase police station ya Katito na elezana kina asirite na kiyarenge ko Saturday na ende paka bona ban drop rigari eye nero isababu enene abwatiretwe korengana na Lameki entere banero yale ukwane Kiswahili lakini ababande kero na ubare ko address neke kusibare ko nkwane kero bakomboli na ki ningoko ko fund ningoko ko achibesa nkimogo sumbwerega bana Enzemo yo mwibori oye aserieta Zabron Ondieki nigo aorokia omogoko ye asukwirana ku mwana oye na kumugania yatanene na siasa che county ya Nyamira ngengo ku Zabron mayako Ondieki oyo no mwana one Lamek nero mwana mokokoti ona alikolera ngamoro na maisa ngabono yasire ntamoroji lakini bono lero na mororire kubwaka mechingu bya Nyasaye amagana siasa omwana one ngo tebigaga yasa ya Nyamira tikana nero abanyakenyoro ba Mangongo na barabwo nigo batebire ayaiga kenyoro kyane Mangongo igongo tebangambi yamono asukwanje kwa Nyasaye amorentire twamarorire na maiso tarasio nyari kurumakura umwana oyo no muswati umuntu gakitwira ni ringambi yamane gikatwa kaigwete nkwane yintu ana kurage mwana oyo gakinarorire ngano enibo yayubu yairanire Kurase ensemo yekiombe kia agenda 2027 bakurawa na radio Ombagi nigo bagenderera kugikiria uburai bwo mugabana Nyaribo na goteba tibari gokia koirana maiga kurende nigo baragenderere gusukuma wika amagenderero akorekanire Nyamira. We are the people who gave Nyaribo power, and if we have decided to take back our power, we can. We want to ask our supporters to maintain peace. Gavana Nyaribo gakisika basabe wodie ikiagere bintu tugukubuli ne bintu bire konsani abasabe banyamaye igondo ligusuka magega ngango tubwatu twanjire gavana itetie gutumike vijana bobe Ingo reporter ya Getembe kurwase kinseme chiga kya Mangongo yego toka imeye wade ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango inje Fatigade Gisemba Mwanju murigera litogotigana na roboti oruo tugerana wika ase county ya Kisii mega yo kuigwana kwanikiwa hagati ya bagavana amo n'umukozi bo murayi bwense umusike professor Abraham Githure Kindiki igoro yobotumeki bwechibesa kuba munaso kwena na chipasari chia masomo wechese ebirengo ao byechisemi nigoro litukolia lero merobuli yo kwena na chipasari gose chifomu chipasari yachaka asinsemo ao ime ye county ya Kisii mulikito diponi asanya nigaikirana ase chinsemo ao ime ye county ya Kitutu chache South asanyara goba gose omulikito iganyara kubagirana ase chinsemo ao ime county ya Kisii gose ebunge ya Kitutu chache North asanyara kubaka kusangerera birengere ao nabo igo kurotota chifomu chimina chegenda karakigwa asebo igo nyara kubaka kwana negatia barai abo igo omo MCA ward ya Marani omuskedensi Ombachi igoro yemerobeli yonsi ase oboime obroboti huru kuna kubwatia amo numulikito Daniel Mapema tichikabira hase chia bisi che ward ya Marani meye bunge ya Kitutu chache North meye county ya Kisii muboro manene wo menyi ni wo sangerekana sensemiga asoko ya chifom chechibasari
kurwase county inse yoborai bwaye umugavana we county ya Kisii umwasikia Paul Simbarati wetera haso mu MCA we ward ya Marani umwasikia Dennis Ombachi ubunencheremo yo kugendera gukinde birengo bya masomo asinse meyiga ukona negetaseni kyagatembe chingaki cyo kwenana wechifomu chiga chechibasari Moskombachi niko chingaki cyo akwanire goro yumaboro wechifomu chechibasari ekyo cyabwatu kwa kurwase county ya Kisii ukwanire gose melikwa hase bali bonsi barachichure bunamba chikonyora elio kugendereria masomo rero onko irali bageri gotebia omugavana ni timu yaye kurwase education office mbiamono ekyaba trendere chi form jeji basari elfayamo ne chimia ibere chi form echi kogenda sabana ba form 2 form 3 na form 4 abana be secondary tebanda baicho nande bakorere kene mundu tatema ko lente gento tayo nondo tali wake kura Marani ward tigate mali ali asa agete kura asense mwene nigasingira kuburia aborokigwa gokoromokia hasi chisemi chiabo asikiruna amasomo naro kekebungo na naro akolengani mutaka no munda na masomo naro karagere omorokigwa goikasaraganie asobugima chisemi na chyo obongo boli yani obole mubutali watwa ugwe atera buno tagete igatambukiro gyokonyora chibasari hase chingaki mo chandonde bwensi hotaene kirie nigo kyago kya abange awekirina sense miga ne chingaki cyo bakwanero mugokobo nawereneria oboteneri we county ya Kisii ngambi ya mono nanyorire basari yangu chigo ijoli na inche muna abande bago ijoli igongora tebyo mugabano ito Simbarati ngambi ya mono nande ngoteba mbu ya mono itali ne kerengo igasi akorire nengiya nonyendoje yarenge nga konyora yarenge gasi ankongura kinie gasi yero okorire nanje bono binafsi ngo chikonkonyere umwana tachigo serwa nkumusaba igente kamo ali wancha tomente gento gechieto ase basari ye agitora mwakire bya mono akia konyero umwana uri ono gosoma senti Catherine Iranda makoti one na kirembia mono murobolio honkabuno igani kubego koleka hase ward ya sensi insi oburai wae umoskonchonga nyagaka muchandonde wensi utaenekiri oigase ward ya Munyero imea kitutu cha North inse yoburai wae MCA Pito Tachi nase ward ya Kigogi inse yoburai wae umoski Jared Masieka amaisonsi nigo bono aligeretie aboroki wabo bagenderete na masomo okoromokia elio bachakoba kende yonsi kilibaganitia sobogima nkolibo deregeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii letrene ngorku Daniel Untiri Monjumo ligerali togenda tano roboti oruo igoro yokwena nwa weji pasari gosichifamu jeji pasari ya chinsamo awa imeye county ya Kisii muna natio kumanye litangani chinsamo awa chanyala kubachiko anakia egetambokere kio gosemerobeli yo naboigo ase ebunge ya Gitutu Chache South nigo mulikito diponi asanya ikirana na gotwariganiria roboti rokobwatia Chinga kiomurobeli bwoko na jibasari gocha sechi ward emerongene na isano imeye county ya Kisii ochakalitukolia lero abamenyi bebunge ya Gitutu Chache South anene ward ya Bogosero ne ward ya Bogeka nigo baba bagwesokya asokwenyorera chifomu icho asobisiana iga enaria rais ngo gotaka bore semeji no bongo muno bosi abananchi baija in big numbers. So now what I'm surprised in getting no energy form jiricha icha Bogosero abanta bangeni manyete ngobisore bosi phone na topan na sofa jire 1200 now feeling it is wise to in energy form 1000 esa bana ba secondary, that is form 2 form 3 form 4 also ji form 100 ina feeling to in esa bana bali ba vocational training centers chito also ji form 100 intagete go support abana youth baito bagende driving school in cooperation na mugabano ito His Excellency the Governor Mosque Simbarati. Which will also train industry and marketing skills in county. Ila region natinete kwa na kweji form church basari. Sia one school form 2 form 3 na form 4. Alafu na wana wako and PTC, that's professional training centers.
Nonya nabo chingakie cha bamenyi benseme yuni go bagokera umurobire yuna kuboria serikali kwangoya kubwatoka chibesane guchase giskuru Bente niko na tirega igase ngiye paseri mu ibolinde na nyolire paseri na rode kisaise ke gyakori rubiya rende gitoya icho iri gifomu ekiga morete kibesa sobwango erinde abana baitumba masagoserigwa bagendera na masomo omorobere orenge buya atwere chipasa twagokire na kiro omuntu onyorire abana okumwakira mbiya mono sana kurendia omweshimiwa honorable governor Simba Arati mbiya mono asegasi okenda gukora watenendre naba abagusi watenendre ne serikali yeito watenendre ne ntubu nabasa chingaki omurobire yo obagokoragwa naba MCA borogongorwe mweshimiwa Vincent Abuga nabo igo mweshimiwa Richmond Rayon Manani nigo baria eira yo guchikirania amagenderero ali balireta abana inchi eira chingaki basegeta baiboli koira abana chiskuru eli banyore chisemi ntubo siriyo bokiba usiri abana bakonwa ngune chinyaso koika abana bagende sukuru togendrete chinsemo chinde unabona mangana roads mangana health mangana ya maji tunaendelea londa itego sawa bantu baitu batore mereri arantu armete kuchakira ramisi no mora mobe kere para yarmete amakara batiko bekwa Komentana yue omwe MCA obogeka Richmond Rayon ningo boigabaga komochi ababunge abo babete bagotiotereria okurusi gwaroro gwechibesa gocha saba gabana moma etaba bunge bato wanye seje endene nga county tabene kwa na basa Kenya ngima lakini abagaba namba isaransa bagatebanga abananchi abo batayiriye basa muro cy'abantu n'abayikirega manyanga kire ward ase ward 45 abantu bayikira abange so abana aba batakonyiri basome muro cy'abagende school so chege donare ko sabanenge ababunge ebeni senate iriya tatayitinga banta aba bataka basome ase chinguru chianya sai gosoma bari Inko reporteri ya egetaseni kiao kia getembe kuriga sebonge ya kitutu cha Chesauti literane inkoro kwa Dipon Asanya Togotigana na yumanchu wa morigereri ni bya mata ya moyo mwakanya gosira Patrick Ragira korwa chinsemo chie ward ya Bogusero ime bunge ya kitutu cha Chesauti ere no bwaba magiga iyo mwanchu wa bogosomga koyuo kogosererigwa gotindo kurona abantu batamanyiriye botuko bokira rero nakorengane amata yae niga batabona eyo numero billions eyo bekire kwane kubuna kurbare endemero yabo iyo gotebekana una nigo bayoneti muri kito Gabriel Nyakundi niga torera ni robotiro kubwatia asenjera yobikirana nigo eyamate eyemo kurwa sekenyoro kya mubo eyo gotoka asewodi ya Bugusero ebunge ya kitutu cha Chesauti county ya Kisii nigo ire no mwichano maiga y'umubiri onyagusira Patrick Ragira gutaka gutundokorwa obutuko bokera rero tanyaboke mukwa ninje mukwa muromo mwako yo mukogoti Notono mwichana mona senge njo mwako mintagara kwete wandamba one tibule mwako mitano tibule mwa nge kira bantu bachire bagotanga bule momba agolete nane mbagwati agreement yisaini ane ntiyo dokumento cyane twa mwichana nga bachire botuko bachire gotindo koro mubiri mwako Mojera John Mudari ngoro ngitiwe kenyoreke kiara ngang saa 3 warna kitayuka kanyora bagocha bagontura bagonteginga abantu bakira bakuyo bino bumugako Watu kwa simu hapa nsema na tena. Eyo tukumitiye nteke gakoreke toza kora tukuru abakuru. Dona kora bikoni bitu arorere arose ke nuri gitu kyamugo. Kamuranche nenta nakora gusenyiburwa. Inko ugise kine n'abantu kutindo korwa lakini bano yikirega igase ito bugusero ga musocho. Ende yakoreka ni gato akarore na maisabe na ekene yakoreka. Nigo eyamate eyo ere no bwoba ase bagoteba buna eyo ninjira eyemo yogotaka kubaunereria enimero yesokoro chingaki basabire konyora obwene bwabo Zakari Machuki yo odena baete umugondo bagoteba amangana no ari koti agarali tukulia matanga bakarangeri uyo bwate issue no mugondo yo ajiche bakanga gocha muga kotinde kiru bangere kotochana Togo sabe serikali otokonye abantu abangodora baro mugondo singenjo muntu akoseri kuru asomenyete asite togo chikobera Kingo reporter getembe kurwa sebunge ya kitutu cha Chesauti county ya Kisii
Ninche Nyakonde Gabriela. Mwanjumo ligereri abo ntowekera amangana maya yekyonga chinsebere emma goroba ya lero na gukumanya tu mwanjumo ligereri asanze mediende ya studio nigo namaralire Daktari Kena Mose Onzarigo yonyaraka baga gwikaya masemo kurwa senya kitaya World Fit Health Center tunyaka to kuligereri huna butambeli tukuli aramisi to kuligereri igoro yo komenya okuya kebo chenu goto tukochiare nje nigo ngoro kwa haruni ototo nyangiri kurwa nsemo ye ibimanyirerio nigakoro kwa Wilson Makoli nabo kurwa nsemo ya transmission nigakoro kwa bigari nyanchama maiga kamera Lucas Mogaka na Eric Abuga igo toskochiare kwira ndotore egeke kurbono tunyaka to kuligeria okomenya okuya kebo chenu.